Aratis gur chaill bheith seochaid de scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Dúirt an feisiúra orpach Chris McManus ó hen féinlinn an seachtain seo gur tosaíocht atá dá fartí dearú a chur leis an sríon ar thuirmhaisí Gaeilge a Parliament na Heorpa. Vótal an Parliament a míon mhárta síniú a chur leis an bhuailú atá ar thuirmhaisí astrachain agus a teangaireachta an Gaeilge go dtí fiche ní ar luithe. Aspa astrathóirí agus a teangairí Gaeilge is cúis leis an cinniú seo gan servicí ile na Parliamente a chur fáiling Gaeilge. Dúirt ifigí plana le teanga géaltaite ag cruinniú de choiste iireachtais an teachtain seo nach bhfuil an córas plana le teanga i gcobar mar gheallar aspa achhainaí agus tacaíochta ón stát. Dúirt go leor acu go raibh baríocht cuairimí éagsúla orthu agus go raibh cuid a gcuid ama a chaithú acu i plé le reachtal imeachtaí seachas an phleanáil teanga. Deirtar i dúras go bhliaontal nua an Commissioner Teanga a fáilsiú an teachtain seo bhfuil asnamh hontasacha sa teirbhis phibli a chur an stát ar fáil trí Gaeilge agus bhfuil éagáithrimíocht as cimse an idir na servicí ar lína tar fáil i Méarla agus na servicí a tar fáil in Gaeilge. Tá sé ina imní san Aontas Eorpach go bheith tú deepfakes nó dóin bhínithe a lára go agal ar an phóiseas déanlathach le linn na déithan an bhí se againn. Mar chud dar sráid leithreach bon fiche cethir, tá fhíseán againn a léironn cé comhforasta agus gasta tá sé deepfake a dhéanamh. Agus ar dearú tá blaisibug ar an CEO againn de haispeantas griangraf le Seán Ó Manín, griangrafador le Tuairisc. Tá taispeantas díirithe ar an gealf omrateach fungi agus ar an phobal a bhailí timpeall ar hí sa dangan. In 1988 a thosaí Seán i leanúint scéal fungi agus is fiú go mór covered ar na pictar aile tá na scéalta seo agus go leor eile ar Tuairisc.